lagi lihat hujan. Dadah, dadah, dadah sini sama video. Ade, Ade lihat hujan, Dede. Iya, sama wadah-wadah. Dede. Ini nggak anget betul. Iya tuh diangetin sok. Sini. Makan tuh. Lagi apa? Lagi lihat apa? Lagi lihat hujan ya? Adek. Tuh. Ya mulai. Mulai. Nah, kakak pertama kakak. Balik lagi kak, balik lagi kak. Jangan dijatuhin, jangan jatuh. Jangan, nggak boleh. Anda domain ibu, nggak boleh. Naik sepedanya naik, buru naikin. Itu. Naikin sepedanya. Benar. Ini teman-temannya Alif ini. Temannya Alif. Ayo, jalan, A. Kakak jangan ke sana. Sini aja, jauhan. Sini kakaknya sini. Sini kakaknya sini. Soal didorong, nggak dinaikin. Soal dijatuhin. Ada airnya. Nggak ada airnya. Nah, apa airnya? Banyak gak airnya? Banyak gak? Nggak banyak. Nggak dicuci. Sedikit aja. Nggak dicuci. Aja jangan gitu, lu jatuh meren. Diapain kak sepedanya kak? Kenapa airnya? Bedanya kenapa? Jatuh, yang bener. Ayo jalan yuk, jalan. Yang bener tuh jalan. Buru. Nah, sepedanya, kenapa sepedanya? Ya rusak dah.
Nggak boleh gitu. Anjir. Jangan di sana, sono maju. Ini kuman, banyak kuman Kak. Banyak kuman. Didorong. Ini apa sepedanya Kak? Mogok. Kena air. Udahlah. Iya, jangan sono. Tetap nyungsep kan. Jangan lagi. Jangan lagi, ayo. Kemana? Sono ke Dirano. Sana. Dadah, bilang dadah dong. Akibat banjir. Oh, depan. Apa? Minta apa? Apa? Kakak, lihat aja dulu. Kenapa? Gendong. Hah? Ngomong dulu dong. Aku ini kebanjiran loh. Sepedanya gimana? Ya udah, ayo. Banjir. Nih. Teman-temannya. Yuk, pulang yuk. Dede Dira, hey. Halo, Dede Dira. Ntar tonton di YouTube ya. Dede Dira ya. Ini Dede Dira nih temennya Alif nih. Sepedanya susah kok. Maaf deh. Oh iya. Banyak pulang dulu. Udah kakak udahan ini. Hah? Udahan belum? Mau kemana? Pulang nggak? Pulang. Nanti. Tapi kalau mandi nggak ke sini lagi loh. Nih. Kalau sore di sini. Naik sepeda ntar hilang loh. Yuk kan. Ini kita mau pulang. Anjir. Ayo basah lah. Gimana ini ayo bas?